Haih, dauh dauh yiem longx nyei saah, mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv oc. Yie hnoi yie da'nqaang daaih zouv la'suiv oc. Yie ipv duqv daaih da'buo norm อาทิตย์ naaiv oc. Liuz suiv nyei liuz deix naaiv, lengc jeiv yie ipv daaih oc, ninh nyei nqungc wuov oc, deix lai-normh deix wuov. Yie hnoi yie zuotc daaih zoux zouv la'suiv oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo yiem go yiem fatv daaih tengx yie mangc tengx yie hoqc oc. Ken mbuo jiez gorn daaih hnangv nor oc, mbuo naaiv dongh ndopv naaiv oc, dongh ndopv liuz zin daaih oc, wuonh daaih liuz mbuo zorqv wuonh daaih zin daaih, mbuo zatv daaih tengx dongh ndopv zouv mbuo nyei loz-hnoi lai, mbuo ipv daaih, ipv daaih jiex buoqv nzengc. Liuz yiem yie hnyangx dongh nyei namx ziangh hoc nor, mbuo jienv liangx ndeic haic zouv daaih nyanc aqv oc. Liuz yiem nyei deic-bung naaiv se mbuo ipv daaih buo norm อาทิตย์ hnangv mbuo nyanc aqv. Dangx duqv gapv ndopv daaih hnangv nor ndongc naaiv oc. Gapv ndopv daaih ndongc naaiv. Liuz mbuo gapv gapv daaih liuz, gapv ndopv, gapv faix, gapv daaih nor. La'suiv naaiv caux dongh ndopv zouv daaih kuv suiv naaiv nzormc aqv, yie nzormc. Liuz jiex mingh mbuo gatv la'suiv oc. Mbuo zorqv la'suiv cuotv daaih gatv oc. Mv deix naaiv mbuo gatv ziangx liuz deix mbuo caux jienv mv deix lai-guaengv, ninh nyei lai-fim, ninh nyei lai-fim mbuo liuz Huiv douz. Kuv daaih. Naaiv zuqc ipv daaih gorngv nyanc gorngv duqv nzengc oc. Gatv cou naaiv, nziex deix mbuo nyanc, cuotv nyanc. Cuotv deix hiuv jienv naaiv oc. Nzunc mbuo bienh jiux haa mingh liuz mbuo เริ่มต้น zouv oc. Caeng jorm liuz nzunc mbuo hietv deix dien hmei oc. Hietv dien hmei aqv. La'suiv naaiv nor, la'suiv naaiv mbuo zungv caux fa'zuiv nqaai gauh kuv. Hietv deix funx. Liuz mbuo hietv jienv cong, hietv cong, green onion, caux ndaangc. Yie cuotv lai ga'nyungc, yie ganh mienh zungv maiv hnangv lorqc, hnangv mbuo oix kuv nor, yie cong ndaangc funx. Da'mv mienh ndaangc ndaangc, yie funx ndaangc cong lorqc haic. Ok, mv zuqc mbuo zorqv ndau wuov orv daaih caauv jienv oc. Zorqv orv daaih caauv daaih. Orv daaih caauv. Ok, orv naaiv se zuqc nyei oc, mbuo ciouv daaih liuz ndaangc dien, mbuo zorqv la'suiv guaengv naaiv, Ziangh oc, yie oix dingc aqv, ninh la'jeiv nor, nyeic nyei ninh mbuo i deix ngaanc zoux zoux. MSG oc, ผงชูรส. Naaiv Iu-Mienh nyei กิมจิ naaiv la'sui nor. Kuv diex, norm njien normh nyei. Sou mv zuqc hietv nzauv oc naaiv. Jiex ndaangc i wuov hietv jienv nzauv nyei oc. Hnangv gorngv mbuo nongc douz hiaangx, zouv gauh kuv. Jiex ndaangc mbuo bung naaic wuov ipv la'sui nor, mbuo longc wuov hnaangx torng oc, longc nyei zouv hnaangx torng naaic hietv jienv naaiv ipv gauh kuv lorqc. Mbuo zorqv wuov fun-ziu nqaai hiaamx nyei oc, fun-ziu nqaai hiaamx nyei, dry pepper, dry chili pepper. Nyei taaih naaiv daaih hietv onion diuc aqv, cong hietv hiaamx jienv duqv naaic, setv. Jiex ziangx loh. Liuz mbuo ndamv da'nqaang naaiv hietv jienv bienh oc, mbuo nyanc oc. Zoux longx-aanx oc, ndamv deix nyanc liuz, liuz deix ninh zoux gorngv zoux longx-aanx nyanc. Ok, seix gaax oc, mienh muoz-doic. Mienh cuotv lai, siou mienh cuotv lai deix mangc gaax nor. Mv baac maaih deix mueiz. Mv nanc yaac. Kengx nyei la'sic fungx ndiev oc. Mbuo deic-bung daaih hnangv naaiv nyanc. Zoux loz-hnoi daaih, deix nyanc la'sic fungx diuv, yie nyanc la'sic fungx mbie. Naaiv yie ganh jorm nyei ziangh hoc nor, mbuo zouv daaih caux jienv wuov mbie hopv kuv nyei. Yie ziangh hoc naaiv. Yie la'sic naaic la'guaengv hlo nor, yie kuv daaih. Ok, laengz zingh camv oc mienh muoz-doic. Mbuo cuotv lai dorn nzunc naaiv oc, zuqc mbuo buangh jiex oc. Laengz zingh meih mbuo guangc ziangh hoc daaih tengx yie mangc nyei video oc. Zuov laengz ziangh hoc oc. Zuov laengz jauv. Ok, thank you mbuo. Mangc naaic jaax daaih, ipv la'sui. Naaiv deix mbuo yaac nzaaux daaih naaiv, hoqc ipv la'sui, zoux gauh kungx kuv oc. Maaih duqv 10 lengh mbuoqc beiv, yie mbuo maaih buo zungh buangv naaiv, maaih ipv la'sui nyanc. Zoux daaih hitv video mangc oc. Ipv daaih kuv naaiv zoux daaih hitv video mangc naaiv. Zeix naaic buo zungh cin gaengh. So, yie maeqv duqv buo bunh daaih maeqv ziangx naaiv. Liuz mv deix naaiv ga'lengc jeiv nyei, ga'lengc พิเศษ ipv oc. Zungh ipv mbuo paaix benx i maengx daaih liuz mbuo, mbuo maeqv ziangx duqv buo bunh daaih liuz, mbuo nzaaux daaih liuz, mv deix mbuo zorqv gatv naaiv, gatv, gatv daaih hnangv nor, gatv daaih hnangv nor, gatv guangc mingh liuz, liuz dongh mbuo nzaaux ziangx liuz mbuo duqv mingh gatv. Naaiv siang-mienh hoqc ipv la'sui oc, kungx kuv oc. Yie haiz ipv duqv deix daaih bun nyei maa bun nyei die mbuo seix gaax kuv daaih, kuv daaih naaiv. Liuz yie maaiz 11 mbuoqc daaih liuz, maeqv daaih nzaaux ziangx liuz, maeqv daaih dapv, mbuo zuqc hnangv naaiv sorng, sorng. Mv deix naaiv ga'lengc jeiv ipv oc. Naaiv mbuo dongh mbuo paaix daaih liuz, ziangh zungh ginv ziangx liuz mbuo zuqc sorng buo baan oc. Baan nzaaux liuz, aengx jiex mv baan sorng liuz, um nzengc liuz, zorqv daaih jienv naaiv, ih zanc la'jaaix ipv sui naaiv mbuo maaiz daaih hnangv nor guaengv hlo naaiv ninh ngaengc naaiv, mbuo ipv daaih mv nangc duqv hietv wuom, hietv wuom jorm haic. Liuz mbuo gatv daaih, liuz daaih mbuo ngaatc cuotv duqv kuv nyei oc. Guaengv hnangv nor kuv nyei, ngaengc nyei naaiv, ipv daaih naaiv, guaengv hlo nyei. Liuz mbuo sorng mv baan jiex, sorng sorng liuz um nzengc liuz, mv nzunc mbuo ziangx, mbuo ziangx jienv naaiv liuz, mv nzunc mbuo gatv. Ok, mv nzunc nzaaux ziangx nyei naaiv. Deix naaiv hnangv nor oc. Liuz mbuo gatv daaih hnangv nor, gatv ziangx deix naaiv gatv ziangx. Liuz mbuo daaih, mbuo deix naaiv gatv ziangx, ziangx kuaaiv, ngaatc mv cuotv nyei liuz, mv nzunc zorqv naaiv nzauv, zorqv naaiv nzauv hiaamx hiaamx nyei oc. Hiaamx nyei daaih, daaih zuov hiaamx nyei liuz, daaih nomv nomv daaih liuz, 10 นาที, 10 นาที daaih mbuo hiaamx nyei naaiv liuz, nomv daaih liuz daaih mbuo 10 minutes, 10 minutes liuz, daaih mbuo sorng, mbuo nyormh daaih liuz, daaih mau, mau yaac, so naaiv, mangc nyei, nyei nyei oc, naaiv gaengh ziangx oc naaiv, naaiv zoux naaiv daaih maaih faanv oc, naaiv benx ตัวอย่าง oc, mv deix naaiv, yie jienv nzauv liuz mbuo nyormh liuz ninh lopv mau nzunc mingh liuz soqv daaih, ninh soqv daaih liuz mbuo aengx sorng baan oc. Mv deix naaiv nduov ganh za'lengc jeiv oc, special nyei liuz, yie nyormh ziangx ninh mau oc naaiv. Nyei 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 oc naaiv, nyei nyei ninh mv faauv oc, so, ih zanc deix naaiv พิเศษ nyei oc. Daaih mbuo ipv jienv za'lengc nyei, copv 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 deix. Ok, so yie hitv naaiv ba'ziex nqaai oc, ba'ziex nqaai, ba'ziex nqaai camv nyei oc, ba'ziex nqaai. So ninh mbiaauc, mbuo zoux ziangx hnangv naaiv ninh nyanc, get ready to eat oc. Mv zuqc zoux hitv mi'aqv. So yie hitv garlic salt oc, garlic salt, garlic salt. Ok. Liuz yie hitv ผงชูรส oc, แป้งนัว, แป้งนัว, ok. Maaih nyungc oc, funx oc, naaiv funx jienv funx. Daaih mbuo nyormh jienv oc, daaih mbuo nyormh jienv. Norm yunh naaiv, o, maaih hmz torng naaiv, hmz torng naaiv, maaih hmz torng doqc nyei. Naaiv hmz torng oc naaiv. Ok, nziex hmz torng mbuo norm, norm mau, norm yiem mingh. Liuz, zuov ninh, zuov tuon wuov, ga'nyungc sic nor, mbuo liuz duqv brown, brown wuov, Mv maengx mbuo ninh, maybe a'jatc 10 day mv aqv, 10 day. Ok, ninh ziangx, ziangx mbuo daav jienv ndongh oc. Ok, mienh muoz, ipv ziangx lo, dapv jienv ndongh. So, daaih lengc jeiv wuov pieces wuov liuz, daaih zorqv za'gengh hietv jienv, za'gengh hietv jienv liuz, daaih za'gengh hietv jienv oc. Liuz daaih Friday dorngx biaa hnoi dorngx liuz mbuo aengx mbienv nzuonx daaih. Deix naaiv wuov liuz mbu'ndongx fim wuov deix wuov oc. So, ipv ziangx ipv fu'jueiv haiz garlic sauce haiz mv haiz ndaang oc. Mv deix naaiv mangc daaih nyienh naaiv, crunchy nyei, faau nyei. So, naaiv gorngv mienh muoz nyanc nduov la'suiv kunv wuov, dapv naaiv nduov glass gingx ndongh naaiv, dapv nyungc ndongh naaiv, dapv ipv suiv gauh kuv oc, glass naaiv gingx ndongh naaiv, ipv daaih gauh mueiz, gauh suiv. Ziex buatc liuz hnangv nduov nongc dapv nyungc ndongh nor oc, ipv suiv daaih gauh suiv oc.